Bismillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. كيف حالك يا الأستاذ الشريف؟ Ana bikhair ya Ustadz. أين أنت Alhamdulillah. أين أنت يا أستاذ؟ Ana fi baiti. في البيت. نعم. وننتظر بقية الإخوة دخول إلى هذا الرابط. Naam ya Ustadz. هل أكلت يا أستاذ شريف؟ هل أكلت؟ Ma makna akalta ya Ustadz. نعم أكلت. هل أكلت؟ Oh, ak- akul. Akul tempe. tempe. نعم إن شاء الله تعالى نحن سنتعلم ما يتعلق بالحياة اليومية في الوحدة الرابعة. واليوم نكمل ما تبقى من الدرس وننتظر الذي قد دخل الأستاذ شريف، أستاذة جميلة، وأستاذة تريسي، وآخرون لم يدخلوا. طيب، هل ننتظر أو نبدأ؟ كيف حالك يا أستاذة جميلة؟ طيب، كيف حالك يا أستاذة تريسي جونيتا؟ Alhamdulillah, ana bi khair Ustaz. Wa kaifa haluka Ustaz? نعم، ما دمتم بخير فأنا بخير أيضا إن شاء الله تعالى. هل أكلت يا أستاذة تريسي؟ Naam, akaltu. ماذا Uh, أكلت؟ aruza Ustaz. الأرز. Aruz. An aruz. وهل شربت قهوة أو شاي؟ Uh, la, لا. sarip sarip tu ma ma شربت الماء، أحسنت، لأن الماء صحي للجسد. طيب ممتاز. Naam. وأستاذة جميلة، هل أنت معنا هنا؟ هلو، السلام عليكم. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. كيف حالك يا أستاذة جميلة؟ Bikhairin, alhamdulillah. هل أكلت؟ Naam, نعم. ماذا أكلت؟ هل أكلت الأرز ولا موز ولا تمبي ولا ماذا؟ masih susah Ustaz. ماذا أكلت؟ هل أكلت tahu أو تمبي أو الأرز أو ماذا؟ لا، أو لا تأكلين شيئا. Hmm. طيب، وأين بقية الإخوة؟ وإن لم يدخل يمكن أن نبدأ مباشرة درسنا حتى لا نتأخر كثيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم
warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Waalaikumsalam wabarakatuh. warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi hadana lihada wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya wa la rasula ba'dah. Allahumma alimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Alhamdulillah fi hadha as-sabahi al-mubarak حيث الجو جميل والطقس صافي في أجه خاصة يعني في بند أجه. فتذكرت هذا لا بأس صحيح أيها الأستاذ وأستاذة. نبدأ بالمقدمة لنستمع إلى الكلمات باللغة العربية. فهمتم أم لم تفهموا ما في مشكلة، المهم تسمع فقط. طيب، تذكرت حديث من النبي صلى الله عليه وسلم إذ قال: من أصبح منكم آمنا في سربه معافا في جسده وله قوت يومه فكأنما حيزت له الدنيا بحذافيرها، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. هل فهمتم هذا الحديث أو سمعتم من قبل؟ نعم Ustaz. نعم. طيب، يعني نحن في وقت الصباح آمنا في سربه، يعني ليس هناك حرب ونحن في أمن، نستطيع أن نعمل، نستطيع أن نتعلم وندرس. فهذه الأشياء التي ذكرها النبي صلى الله عليه وسلم. أولا، من منكم آمنا، من أصبح منكم آمنا في سربه معافا في جسده، يعني جسمنا بخير في صحة والحمد لله، وله قوت يومه، يعني لدينا طعام، لدينا الأرز لنأكل، فكأنما حيزت له الدنيا. إذن هذه الدنيا كأن الدنيا في يدنا. فهذا الحديث يدل على أننا في النعمة عظيمة جدا جدا. نحن في أمن وصحة ولدينا طعام، فنحن في النعمة عظيمة والحمد لله. نحن الآن، أنا سألت بعضكم لقد أكلتم وأنتم بخير، صحيح؟ وليس هناك خوف، يعني في أمن. فهذه نعمة عظيمة لابد أن نشكرها. طيب، فننظر إلى إخواننا الآن في أجه مثلا، يعني في قريتنا في بعض الأماكن بعد حدث فيضان، الآن حياتهم في صعبة. نعم، فنسأل الله تعالى أن يرفع هذا البلاء وأن يصلح أحوالهم إلى أحسن الحال. طيب، هذه كمقدمة. إن شاء الله تعالى سنبدأ ونواصل درسنا من جديد ونستأنف درسنا من جديد. طيب، لكن قبل أن نبدأ لدي طلب منكم جميعا، خاصة للرجال، للإخوة، يمكن أو لا، ليس يمكن، واجب للإخوة الأستاذ أن يفتح كاميرا، أن يفتح كاميرا حتى أراه. وأما للمرأة إن شاءت أن تفتح وإن شاءت أن لا تفتح ما في مشكلة. لعل بعضكن لا تريد أن تفتح، ما في مشكلة، ولكن للرجل لابد أن يفتح كاميرا. طيب، أستاذ شريف وأستاذ حبيبي mungkin boleh buka kameranya ya, supaya belajar kita lebih
maksimal dan intens. Tapi kalau untuk yang perempuan, kalau mau buka silakan. Kalau mungkin ada merasa kurang nyaman, tidak apa-apa. Khusus untuk laki wajib buka. Karena takutnya ada belajar tapi ternyata lagi di planet Mars misalkan. Atau lagi jauh. Jadi supaya lebih interaktif. Baik. كيف حالكم جميعا؟ بخير إن شاء الله تعالى. Alhamdulillah. Bikhair. الحمد لله ما دمتم في خير بخير وأنا بخير إن شاء الله تعالى. طيب نواصل درسنا. بالأمس لقد أخذنا الوحدة الأولى من منكم يتذكر ما موضوع في هذه الوحدة الأولى الباب الأول ما موضوع apa temanya apa judulnya Ta'aruf. التعارف Ta'aruf. هل هناك آخر Salam. Salam buat ta'aruf ya. السلام والتعارف طيب من آخر ما موضوعنا في درس ماضي يا أستاذ حبيبي ماذا التحية والتعارف. أحسنت بارك الله فيك نعم التحية والتعارف نعم هذا هو موضوعنا التحية يعني التحية قولنا أهلا وسهلا مرحبا وسهلا. نعم بعد قليل إن شاء الله تعالى يعني بعد شهر سيأتينا شهر مبارك وهو شهر رمضان ماذا نقول في أول رمضان إنما يأتينا رمضان ماذا نقول مرحبا Ya Ramadan. يا رمضان إذن مرحبا أيضا من التحية نعم تحية. فهمتم إن شاء الله تعالى إن شاء الله. طيب Allah. دخلت معنا أستاذة فينا صحيح السلام عليكم هل أستاذة فينا معنا هلو الوحدة طيب قبل أن ندخل إلى الحوار الثاني نراجع قليلا في الحوار الأول السلام عليكم يا أستاذة تريسي Waalaikumsalam. كيف حالك؟ Bikhairin. Alhamdulillah. Wa ما kaifa haluka? بخير والحمد لله ما اسمك؟ Ismi Tracy. أحسنتي بارك الله فيك وأستاذة جميلة السلام عليكم Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. كيف حالك؟ Bikhairin, alhamdulillah. نعم بخير والحمد لله Bikhairin walhamdulillah. ما اسمك؟ Ismi Jamila. جميلة هل تعرفين ما معنى جميلة؟ Makna Jamila elok. يا إذا أنك جميلة بإذن الله تعالى طيب وأستاذ شريف السلام عليكم Waalaikumsalam. وعليكم السلام Waalaikumsalam. ما اسمك؟ Ismi Syarif. كيف حالك؟ Ana bikhair walhamdulillah.
Ahsanta, barakallahu fiik. Wal akhir Ustadz Habibi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mas muka. Ismi Habibi. Kaifa haluka? Bi khairin walhamdulillah. Idzan ismuka hadha misla ism الناس في السعودية. هل أنت من السعودية؟ La. من أين أنت؟ Jambi. جنبي. ما شاء الله. جنبي سومطرة جنوبية أو لا؟ جنبي. Jambi, Sumatera. طيب جنبي قريب من لامبونغ؟ لا. La. قريب. Palembang. قريب من بالمبان. طيب خيرا إن شاء الله تعالى. اليوم ندخل إلى الحوار الثاني. الحوار الثاني بين الوحدة الأولى من ومن؟ بين Muhammad محمد Syarif. Syarif. وشريف. أحسنتم. لدي سؤال. من منكم قد قرأ هذا الحوار في البيت؟ في البارحة، في الليل، أو في الصباح. Siapa yang sudah baca hiwar ini sebelum mulai kelas? Wujud? Nah, ana Ustaz. Masya Allah. Ahsanti. Nah, minal afdal أن نقرأ الحوار قبل الدرس حتى نفهم سريعا. طيب والآن نسمع إلى هذا الحوار. انظر واستمع. التحية والتعارف. الدرس الثاني. الحوار الثاني. ألف. انظر واستمع. السلام عليكم. وعليكم السلام. من أين أنت؟ أنا من باكستان. هل أنت باكستاني؟ نعم، أنا باكستاني. وما جنسيتك أنت؟ أنا تركي. أنا من تركيا. أهلا وسهلا. والآن نعم، والآن جاء دوركم. هل فهمتم ما الذي قد سمعتم؟ إن شاء الله هذا سهل جدا جدا. انظر واستمع وأعن. السلام عليكم. Assalamualaikum. Assalamualaikum. وعليكم السلام. Waalaikumsalam. من أين أنت؟ Min aina anta? Aina anta? أنا من باكستان. Ana min Ana min Pakistan. أنا من إندونيسيا. Ana min Ana min Indonesia. أنا من سنغافورة. Ana min Singapura. Singapura. أنا من أمريكا. Ana min Ana min Amerika. أمريكا. هل أنت باكستاني؟ Hal anta Hal anta Pakistani? Pakistani? نعم أنا باكستاني. Naam. Naam, ana Pakistani. وما جنسيتك أنت؟ Wa ma Wama jinsiyatuka jinsiyatuka anta? أنا تركي. Ana Turki. Ana Turkiyun. أنا من تركيا. Ana min Ana min Turkiya. Turkiya. أنا باكستاني. Ana Ana Pakistani. Pakistaniyun. أنا من باكستان. Ana Ana min Pakistan. Pakistan. أنا تايلاندي. Ana Ana Thailandiyun. Thailandiyun. أنا من Thailand. Thailand. نعم سواديخاب بانغلا. أهلا وسهلا. Ahlan wa sahlan. طيب والآن فهمتم إن شاء الله؟ Insyaallah. Salah. إذن إن شاء الله لنسمع هذا الحوار
بين الأستاذ حبيبي وأستاذ شريف. تفضل. السلام عليكم. Waalaikumsalam. من أين أنت؟ Ana min Pakistan. هل أنت باكستاني؟ Naam. Ana Pakistani. Wa ma jinsiyatuka anta? أنا تركي. أنا من تركيا. Ahlan wa sahlan. ما شاء الله، أحسنتما، جزاكم الله خيرا. هنا نقول أنا تركي، أنا من تركيا، ليس من تركيا، وإنما من تركيا. وأما أنا هنا أنا تركي فيه تشديد. وأما نقول أنا من تركيا، ليس من تركيا. بارك الله فيكم. طيب، ثم نسمع من الأستاذة جميلة والأستاذة تريسي. تفضل. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Min aina anti? Ana min Pakistan. Hal anti Pakistani? Naam. Ana Pakistani. Wa ma jinsiyatuka anta? Anta? Ana Turkiyun, ana min Turkiya. Ahlan wa sahlan. ما شاء الله، ممتاز، بارك الله فيكم. نعم، انتهينا من هذا الحوار، سهل جدا جدا. طيب، أمس تعلمنا الرجل والمرأة أو مذكر والمؤنث. هذا الحوار الرجل والمرأة أو مرأة؟ Rajul. نعم، بين الرجلين، يعني للرجل هذا الحوار، يعني مذكر. لذلك نجد ما جنسيتك، ليس كي، أنت، ليس أنت. والآن لنسمع الحوار الثاني للمؤنث في هذا الحوار. طيب، انظر واستمع جيدا. با. انظر واستمع. السلام عليكم. وعليكم السلام. من أين أنت؟ أنا من مصر. هل أنت مصرية؟ نعم، أنا مصرية. وما جنسيتك أنت؟ أنا سورية. أنا من سوريا. أهلا وسهلا. والآن جاء دورك. ما شاء الله، سهل جدا، قصير جدا. هل فهمتم؟ إن شاء نعم. الله. طيب، والآن لنقرأ جماعة. انظر واستمع وأعن. السلام عليكم. السلام Assalamualaikum. وعليكم السلام. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. من أين أنت؟ Min aina anti? Aina anti? أنا من مصر. أنا من مصر. Ana min Misr. هل أنت مصرية؟ هل Hal أنت anti misriyah? نعم، أنا مصرية. Naam. نعم. Ana Ana misriyah. Misriyah. وما جنسيتك أنت؟ Wa ma Ma jinsiyatuki jinsiyatuki anti? anti? أنا سورية. أنا من سوريا. Ana Suriyah. Ana Suriyah. Ana min Ana min Suriyah. Suriah. أنا سورية. أنا من سوريا. أنا من Ana سوريا. Suriyah. Ana min Suriyah. Ana min Suriah. Ana min Suriyah. أنا مصرية. أنا من مصر. Ana min Ana min Misr. Ana min Misr. طيب، نكرر. أنا مصرية. Ana misriyah. Ana أنا من Misriyah. مصر. Ana min mis. Ana min Misr. Ana min Ana- Misr. أنا إندونيسية.
Ana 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 Indonesia. Indonesia. Ana min Indonesia. Ana min Ana min Indonesia. Indonesia. Ana Malaysia. Ana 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 Malaysia. Malaysia. Ana min Malaysia. Ana Ana min min Ana min Malaysia. Malaysia. Ahlan wa sahlan. Ahlan ahlan wa Ahlan sahlan. wa sahlan. طيب والآن لنسمع من الأستاذة جميلة. أستاذة جميلة مريم والأستاذة تريسي زينب. تفضل. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Min aina anti? Ana min Misr. Hal anti Misriya? Naam. Ana Misriyah. Wa ma jinsiyatu wa ma jinsiyatuki anti? Ana Suriya. Ana min Suriya. Ahlan wa sahlan. بارك الله فيكما. كأن أستاذة جميلة مريضة. هل أنت بخير يا أستاذة؟ كيف حالك؟ بخير إن شاء الله أستاذة جميلة؟ أم أنك مريضة تشعرين بالسعال؟ كيف يمكن أن نواصل؟ نعم شفاك الله شفاء عاجلا. نسأل الله العافية. amin. Amin. آمين. طيب والآن لنسمع مرة أخرى من الأستاذ حبيبي والأستاذ شريف. أستاذ شريف مريم والأستاذ حبيبي زينب. تفضل. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ana min aina anti? Ana min Misr. Hal anti Misriyah? Naam. Ana min Misriyah. لا Wa أنا ma jinsiyatuki anti? أستاذ حبيبي هنا نعم أنا مصرية. Tidak ada min di sini. Ana Misriyah. Naam. Ana Misriyah. Wa ma jinsiyatuki anti? Ana Suriyah. Ana min Suriya. Ahlan wa sahlan. أحسنتم أحسنتم بارك الله فيكم. طيب لقد قرأنا الحوار ولعل هناك يخطر في أذهاننا ما معنى جنسية. نعم نشرح لكم قليلا. من أين أنت من أين أنت فهمتم إن شاء الله. أنا Insyaallah. زدني أنا من أين أستاذ زدني من يعرف؟ Aceh. Min Aceh. Aceh. أي أچه في أي أچه من يعرف؟ من يعرف نعطيه هدية عمره من استطاع إليه سبيلا. لا من يعرف في أي أچه الأستاذ زدني. Banda Aceh. ما شاء الله أحسنتي. باندا أچه. طيب أنا من باندا أچه. من أين أنت يا الأستاذ شريف؟ Ana min Bojonegoro, Jawa Syarqiyah. Bojonegoro. طيب piye kabari? طيب والأستاذ حبيبي من أين أنت؟ Ana min Jambi. جنبي. والأستاذة جميلة من أين أنت؟ Ana min Palembang. من Palembang. إذن Palembang قريب من جنبي. صحيح يا أستاذ حبيبي؟ Sahih. Naam. طيب قريب ولكن إذا ذهبنا بعينه لابد بالسيارة. طيب
عرفنا ما معنى من أين أنت، من أين أنت. فقال هنا أنا من مصر. ما معنى مصر؟ Mesir. نعم Mesir. مصير، يعني اسم دولة. تعرفون ما معنى دولة؟ مرادف دولة بلد. ما معنى دولة؟ ما معنى بلد؟ Indonesia, Malaysia, Singapura, Brunei, Thailand, Vietnam, Perancis, Inggris. هذه نقول دولة. واضح؟ فهمتم؟ نعم. نعم، هذه الدولة. إذن الإنسان من هذه الدولة نقول جنسية. أنا زدني، أنا من إندونيسيا. جنسية، ما جنسيتك يا أستاذ؟ زدني أنا إندونيسي. Kebangsaan. نعم تقريبا هكذا المعنى، ولكن لا بدون ترجمة. طيب. نعم أحسنت. مثلا فرعون، من أين فرعون؟ مصري. مصر. تعرفون فرعون؟ من مصرية. مصر. مصر. فرعون مصر. من مصر. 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 من مصر. ما جنسية فرعون؟ مصرية. نعم مصرية. فرعون من مصر وجنسيته مصري. هناك الفرق بين مصري ومصرية. نشرح لكم قليلا. طيب قلنا آنفا دولة أو بلد مرادف. ما المثال؟ دولة مصر، ثم تركي، Saudi. إندونيسيا، Thailand. نعم Indonesia. السعودية. Iya. نعم هذه نقول دولة أو بلد. وأما جنسية يعني إنسان الناس من هذه دولة. إذن مصر، ما جنسية في مصر؟ نقول Mصرية. مصري. مصري للمذكر، مصرية للمؤنث. فهمتم؟ للمؤنث زيادة تاء مربوطة. مصري. فرعون من مصري، زوجة فرعون مصرية. نعم مثلا تركي، من تركي؟ أردوغان. طيب من أين أردوغان؟ Hua. أردوغان من تركي. Turki. هو من تركي. وما جنسيته؟ هو Turkiya. هو رجل Turki. تركي. Iya. Turkiyun. نعم هو تركي. والمرأة Turkiya. تركية. طيب الآن إندونيسيا. Pak Jokowi من Indonesia. إندونيسيا. ما جنسيته؟ هو Indonesia. Indonesia. إندونيسي. فهمتم إن شاء الله؟ طيب
Ya Ustadz, ladaina soal ya Ustadz. Limadha huna min wa huna laisa min? Ana Suriyah, ana min Suriah. Mal farqu bainahuma? Apa beda antara pakai min dengan tidak pakai min? Balad wa jinsiyah. Nah, ahsanti. Kalau kita pakai min, berarti kita menyebutkannya kita berasal dari negara. Maka negara ad-daulah alwil balad biduni ya fil akhir yani biduni tasydid Misri Turki la. Al-balad dia namanya nanti sesuai yang tertera, tidak ada perubahan. Nah, idza qulna jinsiyah la naqulu min. Tidak boleh kita membilang ana min Misri, ana min Turki, hadza khata. La yajuz. Kalau kita mau menyebutkan jinsiyah, ana langsung tidak pakai min. Fahim tum? Insyaallah taala sanabahath hadza akthar ba'da qalilin باذنillah taala. Al-muhim, al-an fahimtum ma ma'na jinsiyah. Taib. Kebangsaan. Linujarrib an nas'al min al-ustadzah Tracy. Taib. Assalamualaikum ya ustadzah. Waalaikumsalam. Wa'alaikumus ya. Bitasydid. Waalaikumsalam. Kaifa haluki? Bi khairin, alhamdulillah. Min aina anti? Ana min Indonesia. Ana min Indonesia. Ma jinsiyatuki? Ana Indonesia. Ahsanti, barakallahu fiik. Ana Indonesia. طيب نسأل الأستاذ حبيبي. السلام عليكم يا أستاذ. Waalaikumsalam. من أين أنت؟ Ana min Indonesia. أنا من إندونيسيا. ما جنسيتك؟ Ana Indonesia. أنا إندونيسي. Indonesia. بتشديد يا تشديد. إندونيسي. Ana Indonesiun. طيب هل أنت تايلاندي؟ La. لا. Ana أنا Indonesiun. أنا إندونيسي. Indonesiun. أحسنت بارك الله فيكم. والأستاذة جميلة السلام عليكم. Waalaikumsalam. هلو السلام عليكم يا أستاذة. Belum itu. Waalaikumsalam. كيف حالك الآن؟ بخير؟ Bikhairin walhamdulillah. طيب من أين أنت؟ Ana min Indonesia. إندونيسيا. ما جنسيتك؟ Ana Indonesia. أنا إندونيسية. Ana Indonesia. طيب بارك الله فيك. والأخير الأستاذ شريف برهان الدين. السلام عليكم. Waalaikumsalam. وعليكم السلام. Waalaikumsalam. biasakan jawab وعليكم السلام. نعم يا الأستاذ شريف كيف حالك؟ كيف حالك؟ Ana bi khair. Alhamdulillah. من أين أنت؟ Ana min Indonesia. هل أنت باكستاني؟ La, ana Indonesia. أنا إندونيسي. أحسنت بارك الله فيكم. طيب هل هناك سؤال؟ هل لديكم سؤال؟ نعم نشرح قليلا. في الحوار يقول هل. ما معنى هل؟ أحسنت. نعم هل مرادف هل بمعنى apakah hal.
هل أنت بخير؟ هل أنت مريض؟ هل أنت؟ ما الجواب إذا جاء سؤال هل؟ Naam aula. ها؟ أحسنت. الجواب من سؤال نعم الجواب من سؤال هل نعم أو لا. نعم. حتى يوم القيامة الجواب نعم لا نعم لا إذا جاء سؤال هل. فهمتم؟ نعم نعم. في إن شاء الحوار الله. يقول هل أنت باكستاني؟ لا أنا تركي. أو نعم أنا باكستاني. نعم. هكذا فهمنا إن شاء الله تعالى. مثلا أسأل الأستاذة تريسي. يا أستاذة تريسي هل أنت أستاذة؟ نعم نعم أنا أستاذة. أنا أستاذة. أنا أستاذة. هل أنت أستاذ؟ لا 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 أنا أستاذة. لا أنا أستاذ. أنا نعم. ما هكذا أنا ما لا أستاذ. أنا ما لا أستاذ. هكذا. هل أنت أستاذة؟ لا أنا هل لا أنت أستاذ؟ لا أنا لا أستاذة. أنا أستاذة. أو لست أستاذا. لست pakai kalimat lastu. لكن هذا فيما بعد نتعلم ليس الآن. طيب فهمتم إن شاء الله تعالى هذا الحوار؟ نعم. نعم. لنسمع مرة أخرى حتى يتضح أكثر. Kita dengar sekali lagi hiwarnya ya. Dengar dan perhatikan serta hayati. الوحدة الأولى التحية والتعارف. الدرس الثاني الحوار الثاني. ألف. انظر واستمع. السلام عليكم. وعليكم السلام. من أين أنت؟ أنا من باكستان. هل أنت باكستاني؟ نعم أنا باكستاني. وما جنسيتك أنت؟ أنا تركي. أنا من تركيا. أهلا وسهلا. والآن الحوار الثاني. با. انظر واستمع. السلام عليكم. وعليكم السلام. من أين أنت؟ أنا من مصر. هل أنت مصرية؟ نعم أنا مصرية. وما جنسيتك أنت؟ أنا سورية. أنا من سوريا. أهلا وسهلا. طيب فهمنا إن شاء الله تعالى كل هذه الكلمات. أهلا وسهلا يعني كلمة التحية. أهلا وسهلا مرحبا تفضل. نعم. والآن نأتي إلى المفردات. تفضل. يمكن أنتم تكتبون المفردات أو تأخذ الصورة أو screen shot boleh, tidak apa-apa. Kalau ditulis atau disalin ulang di rumah lebih bagus ya, afdal. طيب انظر هنا. انظر إلى هنا. بلد. آنفا قلنا ما مثال بلد؟ Indonesia, Indonesia, باكستان، باكستان، تركيا، مصر، Turkiya, سوريا، فلسطين. فلسطين أيضا بلد. ما مرادف بلد؟ مرادف بلد دولة. أمثلة قد قلنا مرادف بمعنى سينونيم. نعم. ما جمع بلد؟ بلاد أو بلدان. دولة جمع دول. طيب
wa jinsiyah. Idzan jinsiyah al-insan min hadha al-balad. طيب Indonesia الإنسان أو جنسية نقول إندونيسي. أما للمرأة إندونيسية. طيب اقرأ أنت يا أستاذ شريف هذا. Indonesia. لا تحته هذا باكستان. Oh, Pakistan. Pakistaniyun. نعم أو باكستانية. طيب أحسنت. والأستاذة جميلة اقرأي. Bismillahirrahmanirrahim. Turkiya. تركيا. Turkiya. Hmm. Turkiyun. Au Turkiya. أحسنتي ما شاء الله ممتاز. والأستاذة تريسي. مصر. مم. مصري. أحسنت. مصرية. أحسنتي. والأستاذ حبيبي. Suria. مم. Suriyun. أو سورية. أحسنت بارك الله فيك. والأخير لدينا هنا المغرب. مغربي أو مغربية. أين المغرب؟ من يعرف؟ باللغة إندونيسيا ماذا نقول المغرب؟ Waktu Di maghrib. Afrika. Afrika. نعم في أفريقيا. باللغة إندونيسيا نقول ماذا؟ Afrika Nah, Utara. ya, dia di Afrika Utara. Apa namanya dalam bahasa Indonesia? Maroko. Ahsanta. Al-Maghrib بمعنى Maroko. نعم. هناك وقت المغرب عشاء أيضا. وقت الصلاة مغرب عشاء. ولكن اسم الدولة أيضا المغرب. إذن الرجل من المغرب نقول المغربي. طيب. فهنا أيها الأستاذ والأستاذات رحمكم الله تعالى، إذا جاء سؤال من أين أنت أو من أين أنت، الجواب الصحيح أنا من إندونيسيا، Indonesia. أنا من أaceh، أنا من جنبي، أنا من هذا. إذا جاء سؤال من أين أنت، ولا نقول أنا من المسجد. يعني في اللغة الإندونيسية dari mana tadi? من أين أنت؟ أنا من المسجد، أنا من الحمام، أنا من القبور. لا. أما سؤال من المسجد نقول أين كنت؟ أين كنت؟ كنت في المسجد، كنت في الحمام، كنت في البيت. نعم هكذا. إلى هنا فهمتم إن شاء الله تعالى. إن شاء الله. Insya Allah. Insyaallah. ثم ثانيا الخطأ أن نقول إذا جاء سؤال من أين أنت يا أستاذ زدني، فأقول أنا من إندونيسي. هذا خطأ. هذا خطأ. إندونيسي جنسية. السؤال من أين؟ من أين؟ من البلد. إذن الصحيح ماذا نقول؟ أنا من إندونيسيا. ثم إذا جاء السؤال أيضا ما جنسيتك؟ الجواب الصحيح أنا إندونيسي بدون من، ليس أنا من إندونيسي. ولا نقول ما جنسيتك؟ أنا إندونيسيا. هذا خطأ. Ya, kalau ada yang tanya ma jinsiyatuka, kita jawab ana Indonesia. Hadza khata. Saya negaranya berarti, saya bukan orangnya. Baik. Kaifa halukum al-an? Hal antum bi khair? Ya. Masih semangat atau sudah Insya Allah. ma'asalama? Insyaallah. Oke, harus semangat nih, masih pagi ya. Baik. والآن لدينا تدريب صل الكلمة والصورة المناسبة ya. Jadi di sini ada gambar orang,
Ada gambar negara. Kita tarik garis. Kalau orang, al-mithal, as-surah, suratu daulah. Idzan Pakistan. Wa ammal insan, naqulu Pakistani jinsiyah. طيب رقم 2 تفضل الأستاذ حبيبي. هذا ماذا نقول؟ مصر. هذا الإنسان مصر. مصر أو مصري؟ مصري. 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 طيب وهذا مصري. أحسنت. ثم الأستاذ شريف. هذه سوريا. سوريا. وهذا الرجل من هذا الرجل ما جنسيته؟ سوريا. سوري. ريون. نعم ليس متي سوري سوري. طيب والأستاذة تريسي. Ya, ya Ustaz. هذا Balat. نعم بلد تركيا. نقول تركيا. Turkiya. وهذا الرجل Turkiyun. تركي. أحسنت بارك الله فيكم. والآن لدينا فيديو لننظر ونسمع. البلد مصر. الجنسية مصري. البلد تركيا. الجنسية تركي. البلد باكستان. الجنسية باكستاني. البلد سوريا. الجنسية سوريا. ما جنسيتك؟ أنا باكستاني. ما جنسيتك؟ أنا مصري. ما جنسيتك؟ أنا سورية. ما جنسيتك؟ أنا تركي. من أين أنت؟ من أين أنت؟ لا. من مصر. السلام عليكم. وعليكم السلام. من أين أنت؟ أنا من باكستان. هل أنت باكستاني؟ نعم أنا باكستاني. وما جنسيتك أنت؟ أنا تركي. أنا من تركيا. أهلا وسهلا. السلام عليكم. وعليكم السلام. من أين أنت؟ أنا من مصر. هل أنت مصرية؟ نعم أنا مصرية. وما جنسيتك أنت؟ أنا سورية. أنا من سوريا. أهلا وسهلا. Nah, هذا video. Nampaknya kekurangan personil ya. Jadi harus pakai boneka. طيب. وانتهينا من الحوار الثاني ولقد انتهينا أيضا من المفردات. وهل لديكم سؤال أيها الإخوة والأخوات أيها الأستاذ والأستاذة؟
لا ما لدينا أو عندي سؤال أستاذ. أحسنت. سؤال جميل. هذا سؤال أيضا. يأتي سؤال هل. كما قلنا إذا جاء سؤال هل جواب نعم نعم لا أو لا. نعم لا. هل لديك هل لديك أو لديك أو لديكم. ما mana lada? Bumbu makanan ya lada. La, laisa hadha. Hal ladaikum memiliki. Idza jaa soal hal ladaikum al-jawab na'am ladaina. Harus pakai lada. Au la pakai ma. Ma hakadha. Walakin idza jaa su'alu hal indakum. Hal indakum. Hal indakum soal. Idzan mal jawab? نعم Na'am. نعم عندنا Na'am. عندنا. Nah, dia harus sesuai dengan jawaban harus sesuai dengan pertanyaan. Na'am indana. La. ما لا Ma indana. ما عندنا. Indana. هكذا. نعم نسأل الإخوة مثلا يا أخي هل لديك عمل؟ لا ما لدي عمل. أنا pengangguran مثلا. إذن ما لدي عمل. هل لديك عمل؟ نعم أنا لدي عمل. أنا طبيب. أنا طالب. أنا مدرس. وإلى آخره. طيب انتهينا إن شاء الله تعالى. هل لديكم سؤال آخر؟ لا ما لدينا. هل لديكم سؤال؟ لا ما لدينا. لا ما لدينا. طيب وإلا الآن نريد أن نسمع الحوار بين الأستاذ حبيبي وأستاذ شريف. حوار الذي قد تعلمنا بالأمس واليوم. Jadi sekarang kita ingin di antara Ustadz wa Ustadzah coba praktik ngomong hiwar yang sudah kita pelajari kemarin dan hari ini. Di antara Ustadz Habib dan Ustadz Syarif misalkan. Assalamualaikum, kaifa haluka, masmuka, min aina anta, ma jinsiyatuka. Oke, nurid an nasma' al-kalam bainakum. Tafadhal. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Masmuka. Ana Syarif. Wa anta? Ismi Syarif. Kaifa halu? Ana bikhair. Alhamdulillah. Wa anta? Min bikhair alhamdulillah. Min aina anta? Ana min Indonesia. Wa anta? Hal anta Indonesia? Naam. Ana Anta Indonesia. طيب نعم أحسنتما. والآن نريد أستاذ شريف. أستاذ شريف أنت تسأل سؤال للأستاذ حبيبي. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ma ismuka ya Habib. Jangan ma ismuka. Mas muka. Mas muka. Ismi Habibi. Kaifa haluka? Bi khairin walhamdulillah.
Wa kaifa haluka anta? Ana bikhair walhamdulillah. Aidon. Min aina anta? Nah, Indonesia. Nah, Fasil, lanjut sedikit lagi. Ma, jin, Wa ma jinsiyatuka anta? Ana Indonesia. طيب طيب يكفي أحسنتما أحسنتما بارك الله فيكما. والآن نسمع من الأستاذة جميلة والأستاذة تريسي، تفضلا. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Min aina anti? Ana min Indonesia. Ana min Indonesia. Kaifa haluki? Ana bi khairin. Alhamdulillah. Udah habis Ustazah. Ada lagi. Habis Mas kabar. Muki Isem. طيب لا بأس. والآن أستاذة تريسي أنت تسألين الأستاذة جميلة. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kaifa haluki? Bi khairin walhamdulillah. Mas Muki? Ismi Jamila. Min aina anti? Ana min Indonesia. Hal anti Indonesia? Naam. Ana Indonesia. Ahlan wa sahlan. Nah, ahlan wa sahlan. Masya Allah. Nah, أحسنتم جميعا بارك الله فيكم. أظن لقد انتهينا من درسنا في هذا اليوم، ولكن الوقت لقد تبقى كثيرا، تقريبا 25 دقيقة. نعم، قبل أن نختتم هل لديكم سؤال آخر؟ لا. لا. نعم، وإلا إن شاء الله تعالى نواصل الحوار الثالث غدا بإذن الله تعالى. نعم، قبل أن نختتم لدي بعض وصايا أو تبادل الخبرة لنستفيد من هذه المعلومات لعلكم. Jadi ketika Ana coba ngomong full dalam bahasa Arab, berapa persen kira-kira paham? Tadi di mukadimah di pertama awal, berapa persen kira-kira? Ustadz Syarif. Sekitar 60%. Masya Allah. Bukan 90 ya? 60. Ya, soalnya ada beberapa kosakata yang sudah mulai agak saya pahami. Masya Allah. Ahsan. Ustadz Habibi. Takriban. 50%, Ustaz. Masya Allah. Ustadzah Tracy? 90%. Masya Allah. Tapi saya nggak bisa ngomong aja. Idzan naqulu pasif ya, mungkin ya, lebih ke pasif. Iya. Oke, Ustadzah Jamilah. 40%, Ustaz. 40% ya. Baik. Jadi teman-teman, jadi dua ustazah sekalian nih, kalau saya bilang teman-teman kurang sopan mungkin ya.
Karena saya terbiasa di kelas di sekolah saya bilang teman-teman ke anak-anak murid. Baik, ikhwah, ustadz wa ustadzah, rahimakumullah. Jadi dalam kita belajar suatu bahasa, bahasa apapun itu, baik bahasa Arab, bahasa Inggris, bahasa Aceh ya. Mungkin ada yang mau belajar bahasa Aceh, mau menikah dengan orang Aceh boleh. Nah, bahasa apapun itu ketika kita belajar, uh, al-maharah al-asasiyah, skill yang paling utama yang diperlukan adalah mendengar. Mendengar. Meskipun kita tidak paham apa yang diucapkan. Tapi dengan sering kita mendengar, insya Allah otomatis kita akan paham suatu saat. Mungkin hari pertama kita mendengar Ustadz bilang, Assalamualaikum kaifahaluk, mas muka. Hari pertama kita belum tahu apa-apa. Tapi hari kedua, hari ketiga, hari ke-100. Nah, karena sudah sering, insya Allah kita akan paham. Meskipun mungkin Ustadz tidak memberitahu apa maknanya. Nah, sama juga seperti bayi. Bayi yang baru lahir. Apakah dia baru lahir langsung bisa berbicara? Tidak. Tapi dia hanya mendengar. 1 bulan dia mendengar ibunya ngomong. Terus ibunya ngomong. 1 bulan, 2 bulan, 3 bulan. Ketika sudah 1 tahun, si bayi sudah mulai bisa menjawab. Apakah ibunya pernah bilang, wahai anakku, makan ini, seperti ini artinya makan. Minum artinya ini. Pernah nggak dia kasih murodifnya? Tidak. Tapi dia ngomong saja. Anaknya dengar saja. Nah, begitu juga bagi yang mau belajar suatu bahasa, kita ibaratnya anak bayi. Meskipun usia kita 30, 40, 50, ada yang 60 mungkin. Tapi kita masih bayi dalam belajar suatu bahasa. Nah, meskipun kita tidak bisa ngomong, setidaknya kita mendengar. Perbanyak mendengar. Fahim tuh insyaallah? Nah, Dengan Ustaz. mendengar. Walaupun kita nggak paham, ya dengar aja. Hari pertama nggak paham, nggak apa-apa. Tapi kalau sudah 1 tahun itu aja kita dengar nggak paham juga, berarti ini ada masalah pada diri kita. Nah, kemudian, Ana teringat nasihat Ustadz kami dulu, waktu masih belajar, masih di SMA ya. Beliau pernah mengatakan, tanda seseorang sudah mulai sukses, sudah mulai bisa berbahasa itu, ketika ditanya dalam bahasa asing, dia bisa menjawab secara spontan, langsung, tanpa dia berpikir dan loading. Misalkan kita tanya, kamu sudah makan? Otomatis kita jawab, sudah, saya sudah makan. Kan otomatis, tidak ada loading dulu, mikir dulu. Nah, ketika antum ditanya dalam bahasa Arab, Assalamualaikum, waalaikumsalam, mas muka, ismi Syarif. Min aina anta? Ana min Indonesia. Langsung, otomatis sudah bisa menjawab dengan lisan secara langsung. Ini sudah di muqaddimah kita berhasil berbicara bahasa. Maka sudah 2 hari ini yang Anda perhatikan, insya Allah semuanya sudah mahir ya. Sudah bisa jawab secara otomatis. Dan metode inilah yang digunakan oleh kitab yang kita pelajari ini. Kitab Al-Arabiyah Baina Yadayk. Jadi kita maunya langsung, jangan pakai terjemah lama nanti. Ya seperti yang Anda sampaikan kemarin. Itu 4 kali dia kalau pakai terjemah. Pertama kita dengar. Min aina anta. Kemudian kita menerjemahkan dalam bahasa Indonesia. Dari mana kamu? Oh berarti kalau dari mana jawabannya saya dari Indonesia. Sudah 3. Saya dari Indonesia, jawab bahasa Arabnya ana min Indonesia. 4. Berarti 4 kali proses. Kan lama jadinya. Ketika belajar bahasa menggunakan metode terjemah. Jadi lebih afdal kita pakai metode langsung, direct. Nah, insyaallah ta'ala selama kita istiqomah, konsisten belajar, mungkin tidak lama ya, 1 hari hanya 1,5 jam. Tapi dengan durasi waktu yang lama nanti, 1 bulan, 2 bulan, insyaallah ta'ala sudah terbiasa akan mudah. Ya, seperti yang Ustaz Ana sampaikan kemarin juga,
bahasa itu adalah yang dipraktekkan, apa yang dibicarakan selalu. Kalau kita tidak mempraktekkan, maka lama-lama dia akan hilang. Termasuk kami juga yang sudah belajar bahasa Arab 5 tahun, setiap hari ngomong bahasa Arab, ketika tamat, selesai, tidak lagi mengajar bahasa Arab, sudah mulai lupa. Nah, semoga Allah berikan kita istiqamah dalam belajar bahasa Arab. Amin. Ya Rabbal Alamin. Hal adaikum soal akhar? Ada pertanyaan lain? La, ma ladai. Nah, Ma ladaina. la ma ladaina. Nah, la ma ladaina soal. Baik, kalau tidak ada, ana ada satu soal. Ini teka-teki tapi dalam bahasa Arab. Mungkin sebelumnya pernah dengar teka-teki dalam bahasa Arab? Ya. Jadi teka-tekinya dalam bahasa Arab dijawab dalam bahasa Arab juga ya. Hal yajuz ini artinya apakah boleh ya? Hal yajuz salatul subhi, salat subuh. Hal yajuzu salatul subhi fil maghrib? La yajuz. La yajuz. Limadha? Salatul subhi Waqti. fi waktu maghrib. La Waqti yajuz. fi maghrib. La. Salatul subaha fi fajr. نعم صلاة الصبح أو صلاة الفجر في المغرب هل يجوز؟ لا يجوز La yajuz. La yajuz. ولكني أنا أقول يجوز. Ini teka-teki ya. صلاة الصبح في المغرب يجوز. لماذا؟ لأن المغرب دولة. أنفا قلنا المغرب في أفريقيا صحيح؟ Oh, Boleh nggak sholat subuh di Maroko? Hal yajuz sholatus subhi fil Maghrib di Maroko, di negara Maroko. Boleh nggak? Boleh kan? Sholat subuh di Maroko? Atau nggak boleh? Boleh. Nah, hadha huwa. Ini teka-teki ya, lughzun. Sholatul fajri fil Maghrib yajuz yakni fi daulatil Maghrib. Ya, tadi sudah kita ambil. maghrib. Dia sesuai apa maksudnya ya. Baik. Hadha huwa faqat lughzun fi hadzal yaum. Wa insyaallah taala kita akan lanjutkan besok. Dan saran dari Ana seperti tadi, sebelum kita mulai, alangkah baiknya materinya dibaca dulu di rumah waktu malam atau waktu pagi sebelum mulai kelas supaya bisa lebih paham lebih cepat. Baik, nas'alullah ta'ala an yuwaffiqana fi talabil ilm wa an yusahhil khutana fi dirasah. Barakallahu fikum. Nakhtatim bidu'ai kafaratil majlis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jazakallahu khairan Ustaz. Naam wa iyyakum.